Jo, een Goal fa mie dit Joa wia uk bloos mol wada aunfangen en Gym to foaren. Un ekj hab nu aul von, waut ekj aunjefongen hab, 4 Kilo oppjenomen. Oh, wow. So, ekj sie sea happy met daut jewast. It's probably meistens Wota, oba still. Feelt sikj goot met, feelt sikj sea fein met de Progress, jo. Oh jo. Besonda wan eena oppnämen deit. Daut es, jo. Un I'm sure daut woat uk Muscle sennen uk. Jo. So. Un daut es leicht, väl leichta aum Aunfank. Yep. Na, waut met dise Plateauing, oba. Weetst, doa sent, there's a give and a take. Doa sent Pros and Cons von beides. Doa sent jo, oba daut sent Beginner Gains. So, aum Aunfank kjemst väl bosja opp, oba daut feine Dinkj es, wan du lota eemol een kjlien bät jeslackt hast, un daut saj ekj nich, daut somebody saul nu Moot haben, om mol poa Moonat nich em Gym foaren, oba dan hast du de Muscle Memory. Dan kaust du väl haustja wada trigjkjrieen. Okay. Daut haft uk soo to doonen noch met dän Kjarpa. Jo. Oba daut es een feinet Dinkj von wan du ieescht een kjlien bät wieda best. Wan du aun väl Sachen dan oppkjemst, ooda waut du aul hast, daut helpt die un daut kaust du leichta trigjkjrieen wada. Right. So. Jo. Oba jo, nich jleewen, daut ekj miene perfect Routine aul jefungen hab, un ekj kaun noch emma nich. Jo. So. Un waut wurscht du sajen, woo kjemst du met diene Goals wieda dit Joa? Ekj jleew, ekj haud too väl. So, ekj kom nich met aules soo wieda aus ekj wull jlikjen, oba overall, sea fein. Un nu es et Wedding Season, so. Jo. Daut moakt et fein drock. Daut es uk wieet. Oba ekj woa dan aun daut, nu besonda, woa ekj aun, woo limited wie sent met mental energy and capacity. Dän Dach. Ekj hab een bät soo väl werkjlich effectively derchdreien aus de Energy ooda de Battery ut. Jo. Oba dan recharging. So. Ekj weet, eemol räd see, ooda veleicht opp dien Status, see sajen, du sast een Personal Assistant. Hast du jlikj met jehaut, ooda? So, ekj haud fa een Stootje. Un oba mie spieet sikj soo, daut wia nich soo effective aus ekj jedocht haud, daut wudd sennen. Un so, nu woat et actually bloos de, woo wudd ekj sajen, the head of the marketing team, I guess. Okay. Un videography un aules waut Social Media aunbelangt. Jo. So, daut wia uk een Dinkj waut mie nu doaropp moaken deed aum Aunfank, daut wia daut bloos hia, ekj met mien Team toop. Ekj haud een Receptionist waut daut ea nu äwanämen deed. Jo. Un dan bie däm, wua wie mea Content rutjäwen. Un daut es eent von de Dinja waut mie fa nich scheen jeit, opp Social Media Posting. Jo. Un so, daut nemt een grooten Workload auf. Ekj jleew, näakjste wudd sennen Papieoabeit, waut ekj wudd aufjäwen, for sure. Jo. Ekj kaun spieren, daut deit miene Energy ea noch haustich draining. Dan, wua ekj mie oppchargen doo, daut es met Project Planning un woo wudd ekj daut sajen? Future Projects un Right. Vision Casting. Jo. Soone Sachen aus daut. So. Jo, daut es wuarom ekj froagen doo. Ekj hab een Deel Dinja, mie sitt soo, daut sitt soo gootlich. Een Personal Assistant to haben, or somewhere es een Guy waut de aule kjliene Tasks wudd doonen, nich? Daut es waut, du weetst goot, ekj kaun dit goot een poa Minuten ooda een poa Stunden doonen. Waut es meist, daut dee bloos von mien Tiet un mien Energy fuatnämen, nich? Jo. Daut es nich gaunz needich jenuach, daut ekj daut wudd sellen selfst doonen. Oba dan woa ekj aun, jo, un wan ekj dan wudd wellen sajen, okay, ekj well bloos somebody aunnämen, ooda eent von miene Jeschwista froagen, the overhead not explaining. Dan aul dän Kontext jäwen, dit es waut mie actually fält, un dit es waut die fält to weeten. Mie sitt soo, dan spend ekj mea Energy doano aun daut to explain, aus wan ekj nu wudd bloos selfst doonen. Jo. Ekj hab soo väl Kontext en mien Kopp. Especially met Programming Projects un soone Dinja. Wäajens dan werkjlich effectively waut toopstalen, dan mott ekj emma krakjt explain, waut miene Decisions jewast sent opp de hia. Wuarom hab ekj daut hia soo dit jedonen un wuarom hab ekj daut doa aundasch. Un waut daut aula wieda to jäwen, daut es meist, de Overhead es meist nich daut wieet. Oba ekj wunda bloos woo, jo, waut du wurscht to daut to sajen haben. Een Dinkj waut ekj nu uk soo mol proowen doo, un du weetst daut ekj es de Team Member wia de Head von de Marketing Team jeworden. Es, ekj kaun emma jrod jleewen aun Delegation. Un soo, waut ekj hia proow to doonen em Gym es, jieda eena haft siene Area, wua hee schaufen deit. Jo. Un soo, sure, ekj sie de Eigentiema von dän Gym, Oba ekj saj daut nich, daut es een boss-employee relationship. Okay. Ekj saj daut, daut es een team relationship. Wie haben aule onse Oppgowen hia. Jo. So, the greater goal es werkjlich Leo Fortis, daut sie nich ekj. Un wan ekj dan kaun, for example, de head coach, ekj misch mie meist nich en siene area aun. Okay. Daut es de jratste decisions, waut wie toop träfen, oba ekj luad dän gaunzen Dach. Ekj kaun siene decisions träfen. Un ekj jleich, daut bie jieda area es daut to doonen, daut wie doawäajen communication haben, oba de Menschen haben freedom, selfst decisions to nämen, based upon waut see jleewen, waut rajcht es. Wan daut dan lota nich jeschauft haft, dan kjikj wie daut derch. Un daut lat mie soo, daut ekj mien need fa een personal assistant er noch wada eliminating. Right. Wan aus jieda area dolla auto sustainable, auto self-sustainable, un dan bruck ekj nich emma aulawäajen gonen. Soo jo, micromanaging met aules. Jo. Oba daut es noch een theory and practice, wua ekj saj, ekj proow to finjen, waut daut baste to doonen met daut. Jo. Weetst, oh, ekj weet, ekj hieed Mister Beast, dee säd, hee, waut siene strategy wia. Un ekj weet nich, woo dee met daut wieda kjemt. Oba hee haud een guy, dee deed am aulawäajen hinjaraun gonen. Oba aules, waut hee deed, wia dee doamet bie, nich? Soo, dee brukt nuscht, werkjt, ekj tal soo väl, nich daut dee nu onbedinjt brukt waut doonen, oba bloos to seenen, woo ekj Dinja doo. Right, just kind of like dien Schauten, dee es emma doa. Daut wan du een Dach ieescht west, saj, okay, nu fang dee aun Dinja to äwanämen, dan weet dee krakjt, woo dee daut haft. Right. And that's actually, that's interesting. Ekj weet, daut ekj utschaufen deed. Wan ekj ieescht, ekj haud aul mearere Joa fa disen eenen Wieet jeschauft. Dan fang dee aun to weeten, wan et kjemt to decisions, nich? Daut es de decision, waut ekj wudd jleichen to doonen, wiels daut es weinja Oabeit un daut es veleicht bosja. Oba wan ekj froagen doo, waut wudd de Wieet wellen, ekj kaun mie daut jeweenlich väastalen, onen daut ekj dee mott froagen, nich? Okay, jo. Oba jo, woo, oba daut es tough fa eenem, nich? Wiels eena well veleicht nich daut, waut de Wieet wudd sajen, nich? Right. Eena wudd emma dän path of least resistance väanämen. Un woo, jo, woo Menschen daut en äare Oabeit nenkjrieen. Daut dee dän same standard of quality wudden maintaining. I mean, daut es eene feine Froag. So, nu well ekj die mol froagen, wan du hia em Gym nenkjemst fa diene Workouts, jo, wan mien receptionist doing es, waut fa Jefeel kjrichst du von daut? Met de quality of service un de attention un aules. Jo, ekj wudd emma soo denkjen, daut es, mie felt, dee kjanen mie, nich? Dee weet, wäa ekj sie, dee bejreest mie. Un ekj wudd sajen, felt sikj fein. Okay. Jo. Wan, ekj hab met beid Sieden gestruggelt, oba besonda met dee, wua ekj väl to väl Input well haben opp aul miene Team Members. Un mie lat daut schauft nich werkjlich. Un ekj hab hia em Wieekj daut jeläst hab, jehieet hab, oba lat eemol, daut blift mie soo sitten. Daut wia, daut, ekj jleew, daut wia em TED Talk. Okay. Ekj hab es väl äwa de guy heeten daut. Oba hee vetalt krakjt von onse generations, daut es de Millennials un dan uk aul dee, jo, waut no däm komen. Jo. Un woo wie aundasch schaufen doonen aus dee, waut ver däm wieren en de Industrial Revolution. Daut es, woo daut saj, ekj weet nich, woo daut wudd sennen. Daut es, aus wan wie een aundret Mindset von schaufen haben, waut doa nich soo aunjebungen es un aules. I don't know if that, aus du daut seenen kaust von ons. Jo. Daut es, wie wudden jlikj nich, wie doonen Dinja foaken aundasch aus waut de Generation ver ons deed. Met Oabeit un aules. Jo. Waut de Dinja sent wie loosa, waut de sent wie gaunz aundasch aun. Right. Un dan wia hee säd, lot die selfst uk decisions träfen em Workplace. Un hool die nich gaunz soo faustjebungen. Un daut es waut ekj nu proow to finjen, aus daut fein schaufen deit. Fa dän Gym. Okay. Toom daut ekj bloos de Morale doo saten. Hia mol, dit es een Standard von woo wie Dinja doonen. Dit es de quality waut wie offering wellen. Jo. Oba du moakst selfst diene decisions, woo du west de Dinja doonen. Soo lang, okay, dit es een Standard. Jo. Opp Meeting doonen. Soo, daut wudd ekj sajen, daut es daut wichtich, daut es de wichtje Punkt, es sajen, dit es waut wie wellen. Dit sent miene, dit es mien Vision. Wan du daut kaust aunstalen un daut äwa je dan, daut sikj daut, daut jieda Mensch sikj selfst de Haunt zielen ooda de Haunt dreien. Mie lat soo, jo. Wiels mie lat emma soo, wan wie aule een shared vision haben von woo wie daut gaunze Project toop han kjrieen. Instead of, woo well de Wieet sien Jeschaft ankjrieen, daut schauft sikj bäta. Right. Wan dan hab wie aula een common goal. Jo. Wie wellen aula, wie schaufen aula fa dit Business toop. Wie haben bloos aula veschiedne Positions un wie doonen ons aula unjastetten. Wan foaken waut passieet, okay, waut well de Wieet haben, waut ekj doo, un waut es daut baste fa sien Business, dan spält sikj daut soo, ekj vekjeep bloos miene Tiet fa Jelt. Un soo froag de Wieet, saj ekj, du halpst mie nich mea, saj ekj die auf un dan sie ekj fuat. Daut feelt sikj nich soo integrated aus, wan daut es, wie schaufen fa een common goal aula toop. Jo. Oba I'm sure veschiedne Businesses schaufen opp veschiedne Wäaj. Jo. No, ekj see daut uk soo wichtich aun. Un een Dinkj waut ekj weet, waut ekj met struggling doo, es soo faust sennen met waut ekj well, nich, waut ekj velang. Es ekj well leicht, ekj well noch leicht biejäwen. Daut es, wan ekj saj, okay, hia es een bät Conflict. Nich emma, depends on the person, nich? Oba saj, hia es een bät Conflict. Un ekj well nich jäajen aunkomen, ooda ekj well nich too strenj sennen, oba ekj bloos biejäwen, nich? Ah, daut es goot jenuach, goot jenuach. Wan et kjemt to de näakjste Persoon, nich? Daut es doa veleicht, daut eena sikj nich secha feelt en sikj selfst, daut eena doa daut dan aun siene Standards wudd raufloten. Jo. Un actually, daut es een Dinkj, waut ekj von die Sachen respecten doo, es ekj kaun seenen, daut du best enorm sea faust en diene Values. Un daut, du latst daut fuaz, de Mensch daut fuaz weeten. Un ekj meen, daut ekj respect daut sea, daut. Een Challenge, waut ekj aum Aunfank haud, wia met Auntrakjen fa Gym. Un doa haud ekj jesajcht, kloa, wie wellen ons modest auntrakjen, aul miene Team Members, un uk de Frues. Jo. Daut wie een fein Environment haben hia. Jo. Ekj weet, foaken Gyms woaren meistens, I guess, Strip Clubs aunjeseenen. Daut es waut jepost woat un aules. Un ekj jleew uk besonda fa onse Community un uk de Values, waut wie aus Christians haben, es daut nich onbedinjt daut rajchte Dinkj. Jo. Un wan dan uk besonda Menschen hiring, dee veleicht von eene aundre Rass, dee haben veleicht aundasch jelieet un dee denkjen sikj doa nich bie. Jo. Un dan dän Standard keeping up jeit nich emma scheen, wiels dan mott eena noch mol directly to de Team Members gonen un sajen, hey, hia mol, dit, ekj well, daut du daut aundasch deist. Un oba opp de long run betolt sikj daut, wiels dan feelen dee uk, okay, dit, ekj jleew, dee jlikjen daut, wiels dan feelen dee sikj safe. Hia mol, dit sent de Standards un hia sent Values. So, dee woat sure moaken, daut de Values emma doa woaren sennen. Jo. Dee woat nich, waut. Oba ekj jleew, krakjt aus du sajchst, met eenje Dinja es et fein, wan eena siene Values gaunz kloa haft. Daut, wie loten ons nich, woo wudd ekj sajen, bieejen, ooda wie sent nich flexibel met dit. Met aundre Dinja es fein, noch een secondary point of view kjrieen un dan seenen, waut es de baste, right, baste Dinkj to doonen. Right. Daut es, wan ekj niee Projects plonen doo, ekj jlikj emma sea, to miene Team Members to gonen un to sajen, hey, dit es waut ekj aun schaufen doo, waut es dien point of view? Waut hast du fa Ideas? Un foaken kjrie ekj soo valuable input von waut ekj never äwa jedocht hab, waut ekj kaun doa nenschmieten un dan een väl bätret, jo, Dinkj toopstalen. Jo. Waut es nich emma leicht, wan eena sikj something väajestalt un dan sent dee gaunz aundasch, dan mott eena aunseenen, ah, daut kaun opp eemol doch bäta schaufen un dan. Jo, no, daut es interesting. Ekj weet von wan wie toop schaufen, dan du hast leicht emma, jo, big vision, groote Ideas. Un ekj woa aun even, daut es nich, daut es met mie un die, oba Angst, wua ekj sie foaken leicht de Persoon, waut du wurscht sajen, waut du wurscht kjikjen, daut es fa waut aula nich schaufen wudd, nich? So, I guess, du motst emma de Balance sennen tweschen dee, waut de aule negative kaun sennen un aule positive kaun sennen. Jo. De Persoon es krakjt soo wichtich aus de aundre. Right. Un ekj wudd emma noch switchen, nich? Du noch, wua de näakjste Persoon es, du noch, wua ekj mie aunstalen. Oba waut ekj aunjeworden sie, daut kaun een Curse sennen, wan du kjemst die lang nich aules no. Du hast die väl too väl Projects aun, jo, un kjrichst die lang nich aule jedonen. Jo. Un opp eemol brennst du ut. Jo. Un soo, dan es de Persoon doa, waut doa brinjen deit un sajcht, hey, ekj hab mol äwa aul dise Dinja, waut doa probably nich woaren soo utkomen. Waut kjenn wie daut dan doonen? Un ekj weet aum Aunfank met dän Character, waut ekj hab, mie stieed daut emma een kjlien bät, wan Menschen brinjen deeden. Right, right. Oba nu sach ekj dän Value von, jo, woo valuable daut es, uk ieescht mol de Details derchdenkjen un dan daut Dinkj bosich doonen, oba daut derchjedocht un fein doonen. Right. Waut, woo wichtich sitst du daut, ooda waut kjikjst du nu, wan et kjemt to veleicht Conflict ooda even soo Strieden met Team Members ooda, jo, I mean, engsten Relationship, wudd ekj sajen. Jo. Woo kjikjst du doa no? Es daut een goodet Dinkj, opp Konflikte han, es, wie strieden ons doa bloos mol äwa, ooda jleefst du, daut es bäta emma proowen met, woo saul ekj sajen, sanftmootich doa nogonen? Aha. Ekj wudd sajen, Conflict and Challenge. Of course, eena mott daut opp de rajchte Wajch doonen. Jo. Un waut ekj mie proow emma soo to Kopp to nämen, daut jlikjt nich emma, oba nich dän aundren Mensch attacking. Bloos de Problem attacking. Daut wie vestonen, hia sie ekj, hia best du, hia es de Problem. De Problem es nich hia, so ekj well nich proowen die to attacking. Ekj hab een aundren point of view von de Problem. Ekj see veleicht eene 6 un du sitst eene 9. Yes. Un so, ekj kaun ons bloos unjahoolen, okay, wuarom see wie dit? Un ekj jleew, wan wie beid common sense brucken doonen, dan woa wie to eene conclusion komen. Wan, ekj sie noch never en Konflikt rutjegonen, wua wie beid han common sense jebrukt un ons Ego to Sied jesat, daut ekj well nich bloos jewennen, wan ekj well jewennen, oba ekj sie opp fa de rajchte Auntwuat, wua daut nich haft jeschauft, aula fein to beräden. So, ekj jleew, soo lang dee Dinja in place sent, es een Konflikt soo fein, wan dan schliept eena sikj trajcht. Right. Un daut es een sea feina Punkt. Wiels ekj saj daut, I mean, ekj kjikj leicht Debates, nich? Ooda wua twee Menschen sikj äwa een Topic strieden doonen. Un daut es jeweenlich, wua daut ieescht, wua daut aunfangt, bie auf to gonen, es wan dee aunfangen sikj om sikj Jo. to attacking. Un veleicht noch een Dinkj, ekj hab dit laus ekj uk soo wua, oba de Schriewa, dee säd, aulsoo Studies sajen daut, wan een Mensch sien Hoatdruck es bowen, aulsoo om sien 100 Beats de Minut jinkj, dan kunn hee aul nich mea neeje Information aunnämen. Daut es, okay, soo väl, daut dee horcht dan aul nich mea, waut de aundre Persoon sajen deit, dan well hee aul sikj selfst bloos noch protecting or beschutzen. Oh. Right, so. Jo, I mean, Konflikt, ekj jleew, doa mott, jo, wan de Sport een Westpunkt jeit, dan es et aulsoo, nu mott ekj bloos seenen, daut ekj jewennen kaun. Un dan woa ekj nich mea. Jo. Un weetst, waut ekj noch jeworden sie? Wan een kjlien bät vesteist Humor mank to nämen. Daut es aul väl leichta. Instead of daut see iernst aunkjikjen, daut een kjlien bät funny moaken. Un daut schauft nich emma. Noch mol dan kaun hee sikj grulich vebrennen, dan woat et oaja, nich? Oba mie spieet sikj daut, daut de Situation aules een bät soo de-escalating, daut es een bät soo aufkjeelen, daut es, jo. Jo. Un dan kaun hee väl bäta doaräwa räden. Dan kaun hee foaken lachen äwa, right, am selfst ooda äwa dän aundren. Right. Jo, un dan, jo, du kaust doa definitely, ekj jleew uk daut es een sea feinet Dinkj, wiels ekj woa aun, daut es wan doa never Konflikt es, wiels wie wellen daut proowen to sea, wie wellen proowen Konflikt to avoiding, derch daut wie Konflikt beschloten, soo wua, daut mott soo wua bliewen, nä? Jo. De Dinja waut die bothern doonen. Un jeft daut een bät soo Druck, oba jo nich bowen opp to sennen, nich? Jo. Daut es emma de Druck, de licht unja, oba daut kaun nich rutkomen. Noch een Dinkj, waut mie foaken schwoa faulen deit, oba waut ekj jleew es fein, es dän aundren ieescht entjäajenkomen, wan dee eenem nich deit. Soo, ekj weet, mien Vestaunt well dan fuaz sajen, no, dee deit mie nich, dan woa ekj dän uk nich. Jo. Oba wan ekj dän dan the benefit of the doubt jäw, un dän ieescht entjäajenkomen, foaken kaun sikj daut gaunz dreien. Un oba, un mie es daut really schwoa foaken. Jo. Un ekj jleew, de mieeschte Menschen es daut schwoa, sent daut to doonen. Bloos foaken kaun de aundra dan seenen, aus hee, dee strenjt sikj aun un dan ieescht soo dreit daut om. Oba waut wurscht du sajen? Waut es dien basta Wajch, een Konflikt to haben met een aundren Mensch? Daut es eene schwoare Froag. Ekj weet nich, de basta Wajch. Ekj jleew, daut, ekj hab es mien Wajch, woo ekj daut emma doo, nich? Un ekj wudd sajen, soo, daut wudd sajen, daut waut von eene, wäa de Persoon es. Ekj wudd leicht een noch, okay, ekj wudd veleicht een noch leicht driest met een Dinkj sennen, oba daut een kjlien bät es, waut saul ekj sajen, es daut proowen opp een gooden Wajch to sennen, nich? Oba dan, daut de Subcontext, dee sajcht aul de Trubbels, nich? Daut es nich daut ekj directly waut doamet saj, oba ekj weet nich, daut sajen, jo, ekj well een Biespel jäwen. Soo, du kjemst nich directly to mie, wan ekj die wudd een Idea casting un du weetst, daut woat nich schaufen. Jo. Dan must du nich directly to mie komen sajen, hey, weetst waut, Orlando, dit un dit un dit un dit woat nich schaufen von dit. Jo. veleicht ea sajen, ah, nu, nä, Smitt, du hast mie aun spot, jo. Okay. Soo, nu weet ekj nich mea. Veleicht sajen, hey, daut wudd veleicht een fein Idea sennen, oba Jo. No, Okay. Veleicht een kjlien, jo, kjlien bät de Trubbels oppnämen, oba nich opp een Wajch daut directly, nich? Daut es nich fuaz met de Woarheit rutkomen. Ekj hab een bät Trubbel met, ekj hab Trubbel met jlikj to de Woarheit sajen, nich? Jo. Daut de Woarheit mau eemol een kjlien bät rom, waut sajchst du? Derch de Bloom? Derch de Bloom, jo, jo. Jo, daut, ekj jleew, daut es de Term, waut doa wudd sennen. Yep. Oba ekj kaun auntwuaden, daut haft soo väl met Characters to doonen, wan jieda Mensch es. Jo. Un jieda Character haft siene Challenge, wan ekj woa emma foaken oppaussen, woo ekj de Dinja saj, daut un aul. Okay. Foaken kjemt daut soo grulich drieech rut, daut es een bät mol fein jewast, daut ekj daut jesajcht hab. Jo. Oba ekj, jo, een Dinkj, waut ekj von mie aunjeworden sie, ooda waut ekj proow emma to doonen, es, wan doa een Konflikt es, never daut proowen äwa Text to expressen. Ekj woa aun, ekj doo dit un aundre doonen daut uk. Oba du läst een Text aundasch aus waut dee jemeent es, nä? Right, woo du dan feelst. Jo. Soo, jana, dee haft opp een gaunz, dee haft nuscht waut Schlemmet doamet jemeent, oba soo aus du dän läsen deist, hia sikj daut soo, dee well een bät soo, Bät speckren, ooda dee well die met je puksen, nä? Soo, wan du kaust, emma soo daut dee, entwäda jie kjennen nich seenen, ooda jie doonen daut äwa Phone, nich? Wan dan kjrie jie de Stemm. Un et es een bät bäta to hieren, waut de aundre Persoon doamet meent. That's a really good point. Ekj jleew, daut es een sea feina Point. Doa hab ekj never nich soo sea äwa jedocht, daut ekj saj dän Text, bat ekj dan groot denkjen doo. Jo. Oba daut wudd Sense moaken. Jo, I mean, ekj weet, bat ekj hab mie foaken aul soo jebrent derch daut. Daut, jo, daut ekj dän oajch jeläst hab. Jo. Dan saj ekj doa waut, something waut doa nich wia. Right. Un dan woat de Trubbel bloos jrata. Jo. Jo. Yep. Oba jo, ekj jleew, jieda eena mott bloos lieren, woo daut baste schaufen deit. Jo. Jo, un daut es, wie aul väl jesajcht haben, nich? Du motst okay sennen met woo du daut hast. Jo. Daut es väl een Dinkj, wie sajen, Maun, daut es ekj daut hab, daut es soo sea prost. Ekj mott aundasch Dinja doonen. Oba werkjlich, daut es bloos woo du, daut es de Koaten, waut du hast. Du motst die bloos lieren to spälen. Jo, exactly. Un daut schauft eena Wajch von eena prooft aundre Koaten to nämen, wäajen. Jo. Daut es dien Hard Drive, waut du bie hast. Jo. Un soo. Krakjt soo aus du sajchst, eena mott sikj bloos lieren, woo kaun ekj daut baste met dit omgonen. Ooda daut baste brucken. Jo. Oba jo, I mean, ekj jleich Konflikt soo krakjt groot wäajen daut daut brinjt de baste Solution rut. Aulsoo ekj respektia Menschen soo, jo, waut doa mol nich leicht woaren biejäwen. Wan, dan kaun ekj mie soo sea derchholen met dee, hast du jesajcht? Right. Daut es opp eene feine Wajch derchholen. Jo, ekj weet, ekj haud latst een, met een von miene Business Partners een Konflikt, een Discussion, wudd ekj sajen, wua wie soo veschiedne Point of View hauden. Eventually kjeemen wie opp een Meddelpunkt to stonen, oba waut wie deeden, wie muaken een bät eene List von Pros un Cons. Okay. Waut sent de Pros un Cons von diene Idee? Waut sent de Pros un Cons von miene Idee? Un dan waut kjenn wie doonen? Jo. Un opp een Enj woaren wie ons eenich, okay, wie haben een bät von dit proowen, een bät von jant, dan woaren wie Comparisons moaken, seenen, waut daut baste schaufen deit. Jo. Soo. Un ekj wull uk sajen, waut doa sea maklich es, wan dien Relationship met de aundre Persoon soo väl stoakj es, daut jie kjennen junt goot derchholen un opp een Blaut sent jie noch wada goode Frind, nä? Jo. Un daut es waut ekj saj, es Famielje. Daut es een Dinkj waut ekj saj, väl wieetschaz von eene Famielje, miene Famielje, es, wie kjennen ons foaken sea doll woaren ooda wie kjennen sea ons derchholen. Oba opp een Enj sent wie wada, noch wada aule Famielje, nä? Wie kjennen noch wada goot toop, Jo. toop schaufen. Jo, daut deit met Frind nich gaunz soo leicht. Jo. Han wia mol een Frint, oba du hast et leichta, daut dan wudd wellen bie die bräakjen. Right. Oba met Famielje, daut es uk waut ekj appreciating doo. Jo. Un ekj kaun soo veschiedne Points of Views han, sikj gründlich veleicht derchholen, ooda eene Discussion han. Un oba krakjt soo aus du sajchst, opp een Enj dan, daut es dan noch Famielje. Jo. Jo. Un en Feld eena, es eena mott dan lieren, een bät, woo saul ekj sajen? Sikj een kjlien, well, een kjlien bät rauf, humbling. En Feld, un entschuldigen, froagen, un, oba Jo. daut es needich. Daut es uk fein. Jo. Noch mol lieren, sorry to froagen. Jo. Jo. But no, I guess wie, wrap wie daut opp fa vondoag. Ekj jleew uk. So, wan wie eene Discussion haben dise Wäakj, dan weet wie waut to doonen. That's right. Oba jo, dan habt eene goode Wäakj. Jo, räd wie lota.